Ay mala gam''ideti bonchchettidanne sabettida Gaytaa kaalliyageetu, hagee Gaytaa Televizhiiniya. Gaytaa Televizhiinee giyan giyan inttekko gakkiya makkisuwa ekkidi shiiqiyagaa. Makkisuwa televizhiiniyappe kareera eraadooniyan, feesibuukiyaninne yuutuubiyankka ekkidi shiiqettees. Makkisuwa inttekko ekkidi shiiqiyogan taani Wodala Ganjjiya Lambbeebo Taajurinne hegaadankka MG gadaawaanne kaalettiyagaa Gabayo Masirashikka tanaara giigissidi ekki shiiqiyogan issippe dees. Makkisoy Wolaytta haydan, wogan, deretettan, oonatettan, zannaqaanne allattan baaso oottidi inttekko makkisuwa ekkidi shiiqees. Hachchippe doommidi makkisoy baazzan baazzan inttekko gakkees giyogaa. Makkisuwara gayttidaagan amaridaagaa ta ooso miiriya Masirasha Gabayoykka giyobay dees. Akko aattana inttena. Ero simmi Taajura Lambeeba yaw ta ooso miiriya daroppe galatays. Erettiyagaadan simmi hay ooratta layttay geloosappe 2013 maarotettaa layttay geloosappe hachchi simmi naa''antto aginaa oyqqida. Ha naa''antto aginaa oyqqoosappe simmin nu heeraa moottan, allaanan, xekkan, shuchchatun ay mala oosoy oosettidee, layttaa waani shaaccidoo, waani kanttidoo giyaagaa. Hegaara haa simmi kanttiyode qa Gifaatay ha laytti waani kanttidaakko, Gifaatan hanettidabati aybatakko, hegaara gayttidaban wodiya qa ha laytti yiida harggiya koviidiya giyo harggiyaara gayttidabankka nu baalaa bonchchennaadan xube gidoogee erettees. Hegaara gayttidabankka asaa imattaa shoobbiyogan issi issibata nu asaayyo haniyabata tobbiyo prograame gidiyogaa nunkka haara inttiyo qonccissiiddi kaalliya wodetun simmi hagaa televizhiiniya gaytaa prograamiya bollan daro asaa ufayssiyabaa asay yaa simmi loyttidi zal''iyankka qaaxxiyode zal''eekka waaniyakko, de'oykka waaniyakko, heeray nuugee ay malakko misatiyagaa xomoosiyogaa gidees. Yaaniyo gishshawu asay aynne salettennan nuna loytti kaallanaadan bonchchuwan shoobbeettees. Keehi galateettees, sabettidanne bonchchettida gaytaa so asatoo, hegaadankka kaalliyageetoo. Hachchi makkisuwa ekkidi shiiqiiddi Geellida Mati Gifaataa baalay bonchchettidoogee erettees. Baalay kase ba wogaa, ba oonatettaa, ba oyqqido ubba an''ura allaalleta ekkidi bonchchettidee bonchchettibeenne giyabata amaraa haasayidi hegaappe kaalliyagankka inttekko simmana. Ha laytta gaytaa bonchchuwara gayttidaagan, gaytaa gays Gifaataa bonchchuwara gayttidaagan geellodan daro asay ba baggaara hanqquwakka qonccido hanotaykka de'ees. Hanqquwappe kareera qassi ayso shaahotikka woykko kifiletikka banttabaa wotti kanttidobay de'ees. Hegaadan qassi kumetta dereekka baalay waani bonchchettana bessii giyabata xeelliyode ammanuwa malatiyabatun hara hara allaalletun baalay guuttaa sugettido hanotatikka doosona shin geellidan baalay bonchchettanawu bessiyo ogeti laamettanawu bessokkona tumaa odanaassi. Hachchi naa''u layttaappe doommidi malatees baalay gakkiyo wodiyan merettiya issi issi tanggoti doosona, issi issi hanqqoti doosona. Asay baalaa efi efidi ha merettiya hanqqotuura woykko issi issi danotuura gattidi xeelliyo hanoti doosona. Asay qashettiyo saatiyan Wolayttankka gidin Wolayttappe kareerakka gidin hayqqiyo saatiyan he hayquwa yinnekka baalaara gattinnekka baalay bonchchettanawu bessenna, xaalettana bessees, kaalliya laytti bonchchana, nu kayyuwan deettees. Hegaadankka lo''o hanotan dokko giidi daro darobata qonccissiiddi baalaa sugidi oonatetta baalaa malatiya han''ura allaalletakka xayssiiddi beettiyo hanotay de'ees. Shin hegaa baggaara geellidan baalay hegaappe sinttan waani bonchchettana bessii? Baalaa xeelliya akeekaykka xeelaykka waanidi giyan giigana bessii? Ammanuwa baggaara de'iyabati leemisuwaassi dumma dumma ammanoti Wolaytta giddon de'oosona. Orttodoksiya malatiyageeti, Pirotesttanttiyakka dumma ekkin qassi Qaalahiwotiya ekinkka, Hawaariya ekinkka, Mulu Wonggeliya ekinkka hegeetikka bantta baggaara de'oosona. Musiliimeekka hegaadan de'ees. Yaatiyageeti ammanuwanne oonatettaa dumma xeellidi ekkidi baana mala, ammanuwanne baalaanne qassi dumma xeellidi ekkidi baana malakka keehi daro oosoti oosettanawu bessiyogaa malatiyabati doosona shin ha laytta baalaa bonchchoy ne xeelan ne akeekan ay malatii? Ero simmi daroppe galatays Taajuura, yaw ne eriyogaadan ha laytti 2013 maarotettaa layttaa laytta laamiya woykko Wolaytta Gifaataa baalaa bonchchanawu simi alamiyan saro sa'a gufanttuwan yiida harggee hagee koviidiya giyo harggee yoosappe haa simmi ha laytti simmi gutaran kiyidi dembban asay shiiqidi miiddi uyiiddi kaa'iiddi bonchchana danddayibeenna meray diyogaa be'ida. Hegaappe haa simmiyode Gifaatay Wolayttas oonatetta. Ha oonatettay ammanuwara gayttana koshshenna. Orttodookise gido, Musiliime gido, hara Pirotesttantte ammanuwa kaalliya asa gido, oonatettaaranne ammanuwara gattiyay baawa. Oonatettay oonatetta. Oonatettan oonatetta giyo ammanoykka baawa. Silezii oonatettay ammanuwara gayttana koshshenna. Hagee bala. Yaaniyo gishshawu nu asay Gifaataa ubbaykka bonchchana koshshees. Gifaataa giyogee Wolaytta laytta laamiya. Ha baalay harabay danoy iitabay baynnaappe attishin bonchchettana koshshees. Ha laytti bonchchettenna attido gaasoy aybee? Koviide 19 giyo harggee saro sa'a gufanttuwa. Woraajje hargge gidiraagaappe yiidaagan nu xalaala gidokko, daro simi ha laytti kumetta Toophphiyan ha baalay bonchchettana danddayibeenna. Hagan metoy nuna gakkido gishshawu ha metuwa asay diyoosan diyoosan miiddi, uyiiddi, kaa'iiddinne banttana naagidi bonchchanaadan geetettidi kawo ooso meete kaaletiya asati wottido maaraa maaran hegaa baggaara bonchchettanaadan oosettiis. Yaaniyo gishshayyo issi issi asay issi mooro kiyode hara mooroy kiyode he mooruwaa oonatetta bonchchuwaara gattidi baalay bonchchettoppo giyo wogay hegee bala qofa. Yaaniyo gishshawu hegee giigana koshshees. Sintta wode be'ida Gifaata gakkiyode asay yaa haa qiiba gayyi gayyi asakka be'ida. Gifaatay oonatetta gidiyo gishshayyo, nuyyoo laytta laame gidiyo gishshayyo, ammanoora gattiyabi aybikka baynna gishshayyo wontto kaalliya wodetunkka loyttidi asay kiyidi harggeekka kantto bare loyttidi bonchchana koshshees gaada qofaa immana koyays. Geellidan tankka hegaa bolli gujjiyoogee, geellidan hachchi ammanoy yiido kanchche gidennan diishin ammanoy leemisuwaassi haydaa maxaafan, Wolaytta haydaa maxaafan be'iyoode Protestanttiya ammanoy Wolaytti gelidoy 1925 maarotettaa layttaa heeraana gees. Geellidan Orttodookisiya gidikko qassi beni kawo Motodome wode gelidoogaakka naqaashay woykko hayday qonccissees. Hegee hegaa gidoppe shin Wolaytti ha ammanoti gelanaappe, Musliimiyakka gidin woy Isliminaa giyoogaa gidin gelanaappe kasetidi Wolaytta giyo sheeshshay dees. Wolaytta giyo oonatettay dees. Wolayttassi he oonatettaa qonccissiya wogay dees. Doonay dees. Hayday dees. Hegee ubbay ammanuwaara gayttiyaagaa gidenna. Ammanuwaappe kasekka dees. Ammanoy yi simminkka dees. Sinttappe qassi ammanuwa asay aggidi mule bawu bana bessiya de'uwaa, bawu ammanettiyo de'uwaa diyaabaa diyakkokka oonatettay sinttawukka bees. Ha'i beettiiddi de'iyaabati aybee? Ammanoy gidduwaara gidduwaara xaafidi kessiyo ammanuwaa malatiya maxaafati doosona. Woykko ammanuwaa doona dokitiriine gaana danddayettees. He dokitiriineti giigiiddi ammano kanchche gidennan diishin ammanuwaappe kareera asaa deretettaa xeelliyaagan, potolikaa xeelliyaagan, aquwaa xeelliyaagan, hegaadankka qassi kahaa xeelliyaagan dumma dumma maxaafati xaafettiiddi doosona, woykko hegaa filsifinna maxaafa giyoobati. Hegeeti kiyiiddi ammanuwaassinne haydaassi, wogaassi, deriya oonatettaassi bessiya sohuwaa immiiddi dookkona. Dom''issiiddi doosona. Ammanuwaa efidi oonatettaara dom''issoosona. Ammanuwaa efidi wogaara dom''issoosona. Ammanuwaa efidi haydaara dom''issoosona. Ammanuwaa efidi potolikaara dom''issoosona. Hegee ba baggaara he ammanuwaa keettan keehi michchiyaagee Gifaataa bonchchiyoogee eeqa giidi doosona. Gifaataa bonchchiyoogee nagara giidi doosona. Gifaataassi giigiyaabaa ashuwaa miyoogee, baacciraa miyoogee, bambbariyaa tushiyoogee, Gifaataassi giigiya ushshaa uyiyoogee nagara giidi doosona. Shin ammanoy hachchi nu eriyo 80 layttaappe kase woykko 80 layttaappe haara yiidoogaa kanchchiya xeelliyoogaa gidennan diishin he ammanoy Toophphiyaa gelanaappe kasekka Wolaytti dees. Gifaataykka dees. Asay bonchchiiddi gam''iis. Hanno gakkanawukka laatissiiddi laatissiiddi laatissido baalaa ha'i nunkka bonchchiyo xekka gakkida. He wode de'iya asaa gidiyaabaa gidikkokka ammanoy dees. Nuna leemisuwaassi Xoossaa giyo sunttaa kanchche ekkiyaabaa gidikko Wolayttassi ammanoy diyoogaa qonccissees. Xoossaa giyoogee. Xoossaa giidi nu sunttan xeesettees. Hagee aybee? Ayhudaa sunttaa beniyagaa Amaarattuwan yiidaagaa Egzaabiheer giyoogaa gidennan diishin, Yesuusa giyoogaa gidennan diishin, saluwaa sa'aa medhdhida Xoossaa giidi xeesettees meretan. Beni ha ta wontta giyo ammanoti Toophphiyaa gelanaappe kasekka Xoossaa erees Wolaytta asay. Ammanuwaara diya sheeshshay. Ammanuwaara diyoogaassi qonccettay Xoossaa giyo sunttay de'iyoogee barkka gidees. Yaatiyo gishshawu ha'i de'iya Wolaytta asay beni diya Wolaytta asakka gidin tuna sheeshsha gidenna. Xoossaa eriya sheeshsha. Xoossay medhdhidoogaa keehippe ammanettiya sheeshsha. Ammanuwaa dumma xeellidi shemppuwaassi ammaniyoogaa. Shemppuwaassi ammanaydda neegee bollay dinddaasa, ashoy dinddaasa, shemppoy dinddaasa. Ne shemppuwaara diyoogaa eranaassi ne maasirasha gidiyoogaa qonccissiya ne bollay daana koshshees. Oonatettay daanawu koshshees. Xoossaa qaalankka be'iyaabaa gidikko bollay Xoossaassi shemppiyo kuwa gees woykko ቤተ መቅደስ ስጋ የእግዚአብሔር ወይንም የመንፈስ ቅዱስ ቤተ መቅደስ ነው yaagees. Nuussi qassi nu de'ido keenan Wolaytta giyo sunttay daana mala, oonatettay daana mala, hayday daana mala, wogay daana mala hegaa qonccissiyabati daana koshshoosona. Wolaytta gaanaassi. Hegaappekka koyro Gifaata. Leemisuwaassi Amaara masqqalaa giidi nu qonccisseettees. Hinggiccay dees. Hinggiccay Amaaraassi oonatettaara gaytti uttidaagaa. Sidaamaa biidi ekkiyaaba gidikko Cambalaalay dees. Cambalaalay Sidaamaassi oonatettaa qonccissiyaagaa. Gaasoykka harasan ba Oroomon ba Wolayttan ba Cambalaala giyo baali Sidaama kanchchiyan dees. Oroomo biyaaba gidikko Irreechchay dees. Irreechchay Oroomuwaa oonatettaa, Oroomoy awuppe yiidaakko, awuppe denddidaakko, Awu biidi diyakko qonccissiyaagaa bessiyaagaa. Wolayttan baa hegee. Gifaataykka Wolaytta kanchchiyan bonchchettiyaagaa, Wolaytta oonatettaa qonccissiyaagaa. Gifaatay Wolayttaagaa gidiyoogaa, Gifaataa bonchchay qassi Wolaytta kanchche gidiyoogaa qonccissiyaagaa. Yaatiyo gishshawu ammano keettaakka gidikko hagaappe sinttawu de'iyaabatun ammanuwa shemppuwaassi giidi maxaafay giyo maara kanchchiyan iitatettaa oottoppa, tunatettaa oottoppa, boggoppa, wuuqqoppa, ne ishaa ixxoppa, malttiya markkattoppa giidi 10 ano kiitata geetettidi woykko seera geetettidi uttidaageeti de'oosona. Hegaa sabbakona, hegaa tamaarissona, hegaa luxissona, hegaa asaa wozanttona. Hegaappe kareera de'iyaabati deriyaaba. Deree mule Protesttantte gidana koshshenna, mule Ortodokise gidana koshshenna, mule Musiliime gidana koshshenna. Gin awankka de'idi Musiliimekka gido, Orttodokisekka gido, Protesttanttekka gido, Wolaytta gido. Wolaytta oonatettaa dogana koshshenna. Ammanuwa baggaara de'iyabaykka hagaappe sinttan de'iyagaa gidikko, wozanttidi issi issi ammanuwa keettaassi Wolaytti ba oonatettaa xayanawu bessenna gishshawu geellidan issi issi kiitata aattanawu bessees gaada qoppays shin hegaappe kareera qassi polotikaa xeelliyankka issi issiba wotti kanttiya koshsha. Ee, Taajura simi daroppe galatays. Neeni wotta kanttido qofati hageeti lo''o qofata. Hegaa bolli tankka gujjana koyiyoobay aybee? Nu asay darotoo hagaa gartte baala boottatuppenne karettappenne hagee wodiya zammaana tekinolojee ehidobaa ekkidi garttebaa qaalaappe doommidi oonatettaakka hegan laammanawu baaxetiyo baaxee ha''i de'iyo nunatettaa xayssana gakkiis ha'i. Yaaniyo gishshawu asay oonatettaa ammanuwara gattikko koyruwan ta xayays ne xayaasa. Yaaniyo gishshayyo ammanoy bana danddayida ammanoppe attishin ammanoy oonatettaara gattiyay baawa. Hegaa asay shaakkidi erana koshshees. Hegaappe simmiyode qa hagaa eeqabaara gattidi qoppiya asay dees. Iitabaara, tunabaara, layttan issitoo takkidi harabatuura hagaa oonatettaa bonchchiyo baalaa harabaara gattanawu asaa kawuwaa issi baggaara qa ooshshana koyiya asati de'oosona. Hagee baalay bonchchettiyoogee ha'i kase 2-3 layttatun Wolaytta Gifaataa baalaa issi issi asati perzziyaageeti de'oosona. Hegeeti bantta qofaa wottiiddi woygiyoona? Baalay hagee Wolayttaba gidenna. Hagee baalay kawoy giigissidobay bawu giigissiyo gishshawu bawu haniyabaa giidi asaanne kawuwaa issippe dom''issanawu woykko ooshshana koyidi bantta qofaa shaakkiiddinne perzziyaabaa ekkidi tanggiiddi takkida asati de'oosona. He asati ha''ikka zarbbibookkona, bantta qofaa ekkidi ha''ikka kaalliiddi de'iyaageeti de'oosona. Shin hanoshin hegankka nu qaalaa, nu wogaa, nu aannisaa, nu oonatettaa dichchanaayyo de'iyo baaxiya hagaa Gifaataara dom''issana koshshenna, woykko ixxikko issuwaa issuwaara qofaa qofaara dom''issiyoogan nu asaa naa''u kessinne heezzu kessi oyddu kessi shaakkiiddi nu oonatettaa xayssanawu biyo ogee haara beettiiddi de'iyo gishshaayyo asay Gifaatay Wolaytta laytta laamiya gidiyoogaa eridi, eeqaba gidennabaa eridi, aybiirakka gattiyabi baynnaagaa eridi loyttidi na'aa naatussi aattiyo baala gidiyoogaa nu oonatetta sinttawu qonccissidi deriyayyo gutaran salo sa'a gufanttan bessidi nuuni alleeqiyo baala gidiyoogaa erana koshshees. Hegaa hagaa ammanuwaara ooyoorakka gattiyay baawa. Hagaa Protesttanttee bonchchees, ammaniya asay bonchchees, Orttodookisee bonchchees, Musiliimee bonchchees, ubbaykka bonchchiyo baala. Hagaa aybiirakka ammanuwaara gattiyay baynna gishshayyo asay hagaa baggaara dumma dumma qofa hanenna qofati yiyo qofata ekkennan aggidi banatetta bonchchissidi sinttanawukka kaalliya naatuyyo Wolaytti Wolaytta gidiyoogaa, Wolaytta aynnissay aybakko, Wolaytta wogay aybakko, hayday aybakko, Wolayttayyo miyo qumaa qommoy, Wolaytta wogaa beniisappe doommin hanno gattanawu diyaagaa, Wolaytti Wolaytta gididi bana gattanawu hanno gattanawu hagaa gakkoosappe doommin hanno gattanawu bonchchettidi diya baala gidiyo gishshaayyo ha Gifaataa baalay xayennaadan na'aa naati ekkidi kanttanaadanne loyttidi bonchchanaadan ubba asaykka aayyiyakka aawaykka bantta beeraa kiyana koshshees. Yaaniyo gishshawu Gifaataa baalay nuugee ammanuwaara gattiyay baawa, hara eeqatuura gattiyay baawa, kawoorakka gattiyay baawa. Gifaataa baalay Wolaytta asaa laytta laamiya baala gidiyoogaa eridi ubbaykka loyttidi qaaxxidi bonchchana koshshiyoogaa ta hegaara wotta kanttana koyays. Hegaa bolli nenkka wottoogaa bolli gujjiyoogee mata wodiyappe doommidi 2010ppe doommidi malatees. Wolaytta bolli issi issi karssigarssay gakkiyoogaakka doommiis. Shemppoykka hayqqiis, bogettaagee bonqqettaageekka de'ees, hegaadan betidaageekka de'ees. Hegee polotikaa hemeta woykko potolikaa hemeta. Hegee potolikaa hemeta gididi diishin leemisuwaassi hachchi 2 layttappe kase malatees hassayiyaba gidikko Hawaasa ambban Sidaama moottaa giddon hayqqida Wolaytta yeletaa xeelliyaagan kayyuwa qonccissi simmin baalay bonchchettanawu bessenna kayyuwan deettees. Wolaytti hayqqido laytta, Wolaytti bogettido laytta, Wolaytti bonqqettidonne iigettido laytta. Yaatiyo gishshawu baalaa bonchchokko giyo shankkay doomettidi simmiis. Hegaappe simmin qassi ha layttikka mati merettidabatu woykko potolika dirbban 36 Wolaytta yeletay hayqqiis. Hegee ubba Wolaytta yeletakka kawidaba. Kayyottibeenna asi baa, yeekkibeenna asi baa, mishettibeenna asi baa, ubbaakka mishidi kanttidaba. Hegaarakka gayttidaagan issi issi asati, issi issi citati baalay bonchchettana bessenna, kayyuwan deettees. Hayqqida, tooshettida, yerettida. Yaatiyo gishshawu ha laytta baalaa xaallana, bonchchettanawu bessenna gin daro asaa palama giddo gelissidi zaariis. Hegaa baggaara ta geellidan gaada kanttanawu koyiyobay aybee? Potolikaara Wolaytta oonatettaara baalaara awudekka dom''ettana koshshenna. Gifaatay Wolaytta oonatetta ta wontta gaas Wolaytta oonatettaa qonccissiyabatuppe bayraa gidiyo gishshawu nena Maasireshsha ta Wolaytta gaanawu danddayiyoy Wolayttatettaa qonccissiyabay diikko, Wolaytta doona haasayay, Wolaytta wogaa eray, Wolaytta haydaa eray, Wolaytti kahan ammaniyobati daana danddayoosona. Hegaappe kareera xeelan ammaniyobati daana danddayoosona. Hegeeti ne giddon de'iyona giyobaa ubbabaa mucura kessa simmada ne Wolaytta gidiyogaa ammanettays. Hegeeti ne giddon xayiyaba gidikko ne Wolaytta gidakka. Hegeeta aggidaageeta woykko dogidaagaa gidiyaba gidikko ne Wolaytta gidakka. Yaatiyo gishshawu hagaappe sinttan de'iya hemetaani tankka Taajurikka hayqqana danddayays. Ne Maasireshikka hayqqana danddayaasa. Issi tana kanchche gidennan diishin miixay muleera xayana danddayees. Keettay muleera xayana danddayees. Shin Taajura miixay hayqqido gishshawu, Taajura miixay xayido gishshawu, tuussay aadhdhidi wodhdhido gishshawu giidi Taajura kayyuwa baalan dom''issidi Taajuray o gishshawu baalaa bonchchikke giya shooroy daana mala koykketa. Taagaa baliya aatti simmidi tana moogi simmidi he gallassa baalay gidikko ba soo simmidi baalaa bonchchana koshshees. Baalay he gallassa gidikko, ta mooguwa gallassa gidikko, ta miixaa ta keettaa mooguwa gallassa gidiyaba gidikko tana moogi simmidi biidi baalaa bonchchana koshshees. Gaasoykka nu ha''i ha potolikaa dirbbaa giddo gelidoogeekka potolikaa baaxiya giddo gelidoogeekka Wolaytta oonatettaa yenqqi yenqqenna zaallay essanaassa. Haraba aybaa gidenna. Wogankka, haydankka, aquwankka, deretettankka, potolikankka, kahankka yenqqi yenqqenna mino zaallay essanaassa baaxee nuugee. Harabaassa gidenna. Gidduwan harchchi harchchinnekka soo simmi ganaassa gidenna. Potolikaa ekki biidi haydaa aggiiganaassa gidenna. Aquwa ekki biidi deretettaa aggiiganaassa gidenna. Deretettaa ekki biidi kahaa haydaa aggiiganaassa gidenna. Yaatiyo gishshawu Feesbuukiyankka xaafaas. Hachchikka zaarada giyogee hagaappe sintta potolikay awudekka de'iyagaa. Potolikaa giddon hayqoykka dees, bogeekka dees, bonqqeekka dees, beteekka dees. Oonnekka eridi gelana koshshees, ammanettidi gelana koshshees. De'iyagaa hegee. Wonttokka hayqqana danddayees Wolaytti. Wonttokka bogettana, wonttokka bonqqettana, wonttokka betana danddayees. Shin hegaa kaalli kaallidi Wolaytta wogaa bonchchokko giyaba gidikko, Wolaytta haydaa naagokko giyaba gidikko, Wolaytta baalaa bonchchokko giyaba gidikko Wolaytta xayssiiddi diyogaa dogana koshshenna. Xayssiiddi. Ee, hegaarakka ta qofaa neegaa loytta oyqqa. Taajju niyo gujjana koyiyobay aybee? Wolaytti simmi hanno gattanawu qohoy nuuppe hanno gattanawu nu shayaappe kichchibeenna. Hanno gattanawukka Wolaytti qohettiiddi diyogee beettees. Sintta Awaasa ambbankka daro asay hayqqido shemppoykka erettees. Hagaa mata wode qa nuugan Sooddo ambbankka daro asay hayqqidogee erettees. Hegaara gayttidaban he hayqqida asaa gaasoyidi nunatettaakka ubba xayidi xayssana giya asaa qofaykka ha laytti Gifaataa baalawu barchche kiyidi sintta beettidaagaa be'ida. Yaaniyo gishshawu nu asay oonatettaanne ha polotikaa dirbban kiyida ooshshan woykko balibakkuwan kiyida iita daafatun hayqqida asa shemppuwa gaasuwan gaasoyidi muume Wolaytta xayssiyogaappe hayqqida woy kayottida so asaa bi oychchiiddi nuugaa Wolaytta wogan aybidi Gifaataa gakkiyode hayqqi so asay kayottida asay diikko biidi shukkidi miziyogee, agidi efidi ushshiyogee hegee Wolaytta maaranne wogan oychchiyogaanne yaatidi baalaa bonchchettees. Ha''i ha laytti nu be'idobay waani hegaappe kareera ubba baala giyobi koshshenna Wolayttayyo. Wolaytta laamiya Gifaataa baalaa bonchchana koshshenna giya dumma dumma qofaa ne tangguwa ekkidi hemettiya asay yiidaagee asaarakka kawuwarakka qiiba asaa asaa asaara gattana koyidosona shin gidoshin hegankka simi eranchcha Wolaytta asay eranchchanne bilanchcha gididaagee hegaa maaran oyqqidi bantta eraa maaran kanttana danddayoosona giyo qofaa gujjana koyaas ta. Ee, lo''o. Ta wontta be'a doommada aggidoogee hagaappe sinttawu de'iyabatussi ta wontta giyogaadan hayqoykka daana danddayees, bogee, bonqqee, beteekka daana danddayees. Shin hegee ubbay haninkka, hegee ubbay haninkka nu yeletaa sinttawu hemetissiyo aawatettay nu bolli de'iyo gishshawu, Wolaytta asay baggay hayqqana danddayees. Xoossay ashsho. Xoossay naago woroppo oonakka saro wotto. Potolikakka Xoossay zarbbisso. Shin baggay hayqqiyakko baggay ittenna. Wolaytta asaappe baggay hayqqiyakko attidaagee Wolaytta oonatettaa tookkidi hemettana koshshees. Tookkidi coo toohuwa gidennan diishin hebboyiiddi, keehi sheleeshiiddi, keehi saaphoyidi ekkidi hemettana koshshees. Hinni bolle taniyo gujjiyobay Wolaytta asay hayqqiiddi, goodettiiddi, sho'ettiiddi, bukettiiddi, worettiiddi ba oonatettaa bonchchissidi de'ees. Tuma. Ay Wolaytta asay hayqqi wuriyakkokka issi asi issi Wolayttan issi asi attana gakkanaashin Wolaytta asay kushe immenna. Oossikka. Tuma. Hegaa oonne erana koshshees. Hinno gujjanaas. Tuma. Xoossi immo. Yaatiyo gishshawu hagaappe sinttan de'iya hemetan bagga Wolaytti hayqqinkka ha ini galla 36 hayqqidaagawu mishettidi yeekkidi kayyottidi aattida. Shin hagaappe sinttan issi gallassi 200 300 hayqqana danddayees. 1000 hayqqana danddayees. De'idaagaa keena issoy de'ikkokka naa''ay de'ikkokka Wolayttan masqqexel allebet. Wolaytta sinttawu zooxissana koshshees. Kaalliya yeletawu laatissana koshshees. Yaatiyo gishshawu hagaappe sinttan de'iyaban merettiya potolikaa derbbaa, potolikaa shabbirssaa dumma xeellidi Wolaytta oonatettaa, haydaa, wogaa, zannaqaa, kahaa dumma xeellana koshshees. Potolikaara dom''issana koshshenna. Potolikay haraba. Potolikaappe kareera de'iyabati haraba. Geellida hegeetu bolli gattiyo qohoy de'iyaba gidikkonne, gattiyo ekkidi yiyo tanggoti de'iyaba gidikkonne bilanchcha gidana koshshees. Potolikaa dumma waatidi hemetissana koshshiyo, Wolaytta oonatettaa, haydaa, wogaa waatidi dumma hemetissanawu bessiyo giyabata keehippe aahuwan xeellidi pilggidi hemettana koshshees. Hegee xayiyaba gidikko layttan layttan gakkida qohotun kayyottinneekka baazzan kiyinneekka deriya miidiyan kiyinneekka baalay bonchchettana koshshenna. Ha kayyottida hiqqa hiqqayan de'iyaba gidikko oonatettaykka xayees, wogaykka xayees, haydaykka xayees. Gaasoykka potolikay de'ees. Potolikay diishin hayqoy attennaagaa, boogee attennaagaa, bonqqee attennaagaa. Layttaa layttaa naagidi baalaa bonchchoho giyaba gidikko kaalo 3 layttaa baalay bonchchettenna attiyaba gidikko yeletaa imuwappe guuggiyappe muleera qucettidi kichchi aggees. Kaalliya yeletay bonchchiyo ogetakka dogi dogi bees. Shin gelida hegaa baggaara harabaa gujjiyobay diikko. Simi bonchchettida sabettida Wolaytta asoo, salo sa'a gufanttan de'iya Wolaytta yeletato ubbaykka simi ha laytti 2013 maarotettaa laytta oyqqoosappe simi koyro agina hachchi wurssida. Hagee naa''antto agina simi hay oyqqiyo gallassa hachchi istta gaana matida. Simi ha prograamiya Gayta televizhiiniya woykko Gayta eraadooniya prograamiya kaalliyageetu ubbaykka kaalliya wodetun dumma dumma Wolaytta giddon diya naqaashata, wogata, zannaqatanne dumma dumma asaa nu asaa giddon diya nunatetta bessiyabata ekkidi inttiyo shiiqiyogaa gidees. Hegaa maaran ubbaykka simi salo sa'a gufantton diya asati hagaa prograamiya nuugaa kaalliyageeti diyoosan diyoosan intte nuyyo qofaa wottiyogan, shaakkiyogan, xaafiyogan intte baggaara diya qofata nuyyo wotti kanttanaadan inttenakka bonchchuwan shoobbana koyays. Geellidan baalaa bonchchettaakka wurssibookko. Eriyaba gidikko gooluwa egettay dees mataara. Hagee Gifaataa aginay wuriyo heeran gooluwa egettay dees. Gooluwa egettaappe koyroti tookki xeellade giyogee dees. Tookki xeelli dees. Ayyana tookki xeelli dees. Ay tookki xeelli Matiiddi dees, ay. Matiiddi dees. Hay matiis. Matiiddi dees. Kaalliya wontto wonttifeppe doommidi tookki Wontto xeelli. 15. Ta ayyana. Hegee tookki xeelli bonchchettiyo wode. Tookki xeellan sima coo tookki xeella gidennan diishin baalaa ashuwa miidi miidaagee uyiya asay baaciraa modhdhuwa miidaagee. ooni miidaakko, baaciraa ooni loytti, muchchuwa ooni miidaakko Ayyana. hegan paacetti wode. Kaseegaappe ooni deexuwa gujjidaakko, ooni modhdhidaakko tookkidi xeelliyo baalay dees. Yaatiyo gishshawu Toophphiyan de'iyageetikka, Wolayttan de'iyageetikka, Toophphiyappe kareera de'iyageetikka baalaa intte waani bonchchidaakko, ay miidi shaacidaakko, ay uyidi aattidaakko, modhdhoy qassi tolssoy tumukka ay malakko, inttekka modhdhidi inttenakka modhdhidaakko, modhdhissidaakko intte de'iyo heeran heeran ane issoy issuwa yiggite, likkite, issoy issuwa tookkidi xeellite geettees. Ay keena ooni ay keena modhdho booraa miidaakko, ay keena baacirakka miidaakko, bollay ay keena gujjidaakko, ay keena shiccidaakko intte inttena xeelliyogaa gidees giyogaa. Toma issoy Diyoosan diyoosan inttekka intte oottido qofatakka nuyyo gattiyogaa gidees. Toma, toma. Immiyogaa qofaa gokkite. Toma. Yaatiyo gishshawu bonchchettidanne sabettida Gaytaa televizhiiniya kaalliyageeti Feesibuukiyan, Yuutuubiyan hegaakka hegaadankka eraadooniyan Gaytaa makkisuwa wodiyan wodiyan kaallite. Hagaappe sinttawu de'iya wodetunkka inttenaara gayttanaassi allatta, zannaqa, oonatettaa, haydaa hegaadankka qassi wode hanotata ekkidi inttekko shiiqiyogaa gidees. Hachchi makkisuwa hagan kuuyettees. Hachchi makkisuwa inttekko ekkidi shiiqiyogan Wodala Ganjjetaani Lambbeebo Taajurinne hegaadankka Gabayo Masirashi inttenaara gam''uwan wottida. Kaalliya giyan simmidi gayttanaashin ubbaykka saruwan gam''ite goos. Gaytaara Saro takkite. wode gido. Ero. Gaytaara takkite. Keehi galatoos. Eshi.